Bonzour zot tou, zordi mo'nn desid pou amenn zot fer enn ti letour avek mwa, manz enn bon ti pani pouri. Enn plas kot zot deza kone, be ki ena mo ramenn zot laba, hein? Alor, kouma zot pe trouve, mem si zot pe prese, ena lalinn blan, zot kapav kraz dimoun la, pa enn problem sa, hein? Bon, sa la, mo pa ti trouv li, hein? Bon, an arivan dan lezarivaz, enn ti dresaz ki deroulaz. Wi, mo kone ki zot pou dir mwa, zot inn deza vinn Bagatelle, zot inn deza vinn Food Lovers Market, zot inn aste sa pani pouri la, me selman fran tou, hein? So pani pouri, enn lot mem sa. Pou zis 70 roupi, zot pe gagn enn pla pani pouri kot ena senk pani pouri ladan. Ek lor la, zot kapav customize li, hein. Zot kapav pran swa zis dahi pouri, swa sev pouri. Ek lor la, mwa, fransman, tou le samdi mo la. Zot kapav vinn zwenn mwa, pa enn problem. Ek lor la, zot kapav pey enn pla pani pouri tou pou mwa, pena problem. Bon, aster si twa to konn enn plas ki pli serye vann pani pouri, be met li dan komanter, tag restoran la, koumsa enn lot kou mo fer enn video laba. Pou mwa, personelman, mo extra kontan manz chat pouri parski ena bann ti piman la ladan. E lor la, kan to fini manz sa, to gagn for, to bizin enn dahi pouri. E kom deser, to fini avek enn sev pouri, ki pli bon ki sa, pena. Kouma zot pe trouve, mo'nn pran de pla pani pouri, enn pou mwa, enn pou mo pena kopinn. Pa fer nanye. Deza lavi ser la, mo fer plis lekonomi, pli boukou pou rant dan mo vant. Ki zot dir? Zafer la ti zis tamam. Zot bizin vinn goute sa.